रामचंद्र घाट नि एक नं पुलिंग सेंटर खेंग्राबाड़ी लामा लामक्री हिमनानै tei rumudru dru tei dongur besar tei obo hai no amsai ni lokusong himnai tongjao bosta rok songoi o amsai ni lokusong khilai tongo leptin ni mung riwi rogo chalai sarkar rok khitai nok kwrui tongthai nok kwrui lama lam himna jaga rok kwrui obo hai no 25 ta lagatar 25 ta bosor borok suson khaiui thokiui lutogui chaui thangka abuk jeng tei naili ahinai tini jeng oro phai manfaika tini IPFT UD IPFT tei BJP ni khathalai mungni bising tei khlaiui o kami amchai ni o khengra ek nong khengrabari o total 111 ta butar tongo tabuk aroni bisingo jeng bebagui manfaika 150 ta 150 ta butar belai kaham kok tamni himale o amchai ni lukurok soilia o jungjalo tei tongna musung jaglia o thokogui chai tongjama jagani yognani bagui borok tini IPFT tei BJP ni banner o moisong mai baksa samung tangnani nei yak sak berok phaikya belai kheno kaham kok jeng tabuk thangai jeng saimanai boro thangai sogoi obo haino bongo jagani parani lama bike khungsa phaina phanchi kosto lama himang tei kereng himlaiui obo hai jeng tabuk gurilai tongo chini sei sorno juk 25 ta bosor ni sorno juk ni lama o hingkai